merra fell-awen, kunwi, kunti i d-iqqimen yid-neɣ, d lferḥ d ameqqran di yal tikkelt imi ara d-nuɣal akka ɣer ɣur-wen. Tadwilt Tayri n Dayem d tadwilt i deg nettmeslay ɣef wayen iɛnan tayri n Sidi Ṛebbi, awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ yellan d Linǧil. Ihi, ay atmaten, di tedwilt-agi-ni, tikwal nettaɛraḍ-d akka iqeddacen n Sidi Ṛebbi, iselmaden n wawal n Sidna Ɛisa. Ass-agi, d yid-neɣ gma-tneɣ Dda Ɛebdennur, ad as-iniɣ ɛeslama-inek a Dda Ɛebdennur. Ɛeslama-inek a Karim, ad s-nini lɛeslama-nsen i leḥbab yellan yid-neɣ, i ɣ-d-ismeḥsisen, i ɣ-d-ittwalin. Tanemmirt, nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Ihi, kunwi i d-yettɣiman yid-neɣ daɣen, tzemrem ad d-tcerkem akka di tedwilt-nneɣ s tebratin neɣ s tilifun, ad aɣ-d-tarum akkagi, neɣ s ttawil n l'internet daɣen. Nekni newjed i wakken ad ken-id-nǧaweb, ad awen-d-nefk tiririt i yisteqsiyen-nwen akked leryuy-nwen. Daɣenni, nezmer ad awen-d-nceggeɛ ma tebɣam Linǧil akka s teqbaylit neɣ s tutlayin nniḍen. Ihi, tura ad nuɣal ɣer Dda Ɛebdennur, inebgi-nneɣ n lḥerma, i wakken ad nemmeslay ɣef yiwen n lemtel nniḍen i d-yenna Sidna Ɛisa deg wawal-is. Ad nuɣal dayem ɣer wawal n Sidna Ɛisa, d awal yellan d tafat ittfeǧǧiǧen leɛqul d wulawen. Abrid-agi, a Karim, ayen ara d-nɣer d ayen yuran dayem deg wawal n Ṛebbi di Matta, ixef 18, di tseddart 21 alamma 25. Ad nwali anda ara nessiweḍ, axaṭer awal n Ṛebbi d agerruj ur nettfak ara maḍi. S wakka ara yuɣal lɛezz merra i yisem-is. Tzemreḍ ad aɣ-d-teɣreḍ kra akka n tseddarin, balak di tseddart 21 alamma 22. Imiren Buṭrus iqerreb ɣer Sidna Ɛisa. Yenna-yas: A Sidi, acḥal n tikkal ara semmḥeɣ i gma ma yeḍlem-iyi? Ahat armi d sebɛa tikkal? Sidna Ɛisa yerra-yas: Xaṭi. Ur k-d-nniɣ ara alamma d sebɛa tikkal, meɛna alamma d 70 iberdan sebɛa n tikkal. Yeɛni, nwala dagi amek Sidna Ɛisa i d-iǧaweb Buṭrus makken i t-id-yesteqsa ɣef wayen iɛnan ssmaḥ akka i wiyaḍ. Akka i wiyaḍ. Dagi tura ay nefhem belli Buṭrus imi yefka asteqsi-agi i Sidna Ɛisa, axaṭer Sidna Ɛisa, aselmed-ines deg waṭas n tikwal siwa ɣef ssmaḥ. Ssmaḥ, ssmaḥ, ssmaḥ. Netta i yessawḍen yenna, d awal-is, d awal n Ṛebbi, yenna: Ma yella ur tsemḥem ara kunwi, Baba Ṛebbi yellan deg igenwan ur wen-yettsemmiḥ ara. Dagi tura, Buṭrus, axdim n Sidi Ṛebbi, yesteqsa asteqsi-agi d lɛali-t nezzeh, ini-as: A Sidi, acḥal iberdan ara semḥeɣ i gma ma yeḍlem-iyi? Ahat sebɛa iberdan? Dagi tura netta icebba-yas Ṛebbi sebɛa iberdan, meḥsub yexdem lmeǧhud d ameqqran aṭas, aṭas iberdan. Ahat sebɛa iberdan ara semḥeɣ? Meɛna muqel lǧawab n Sidna Ɛisa acu i s-yenna. Ini-as: Nekk qqareɣ-ak ihi, mačči siwa sebɛa iberdan, meɛna 70 iberdan n sebɛa. Yeɛni, nezmer ad neddem tamacint-nni leḥsab i wakken ad neḥseb ad naf, yeɛni mačči d kra. Mačči d kra. 70, ad nini 70 iberdan sebɛa tikkal. Sebɛa tikkal. 70 fi 7, 7 par, 70 fois 7. Voilà, 70 fois 7. Lmeɛna, ttsemmiḥ kan, ttsemmiḥ kan, ur tḥebbseḍ ara deg ssmaḥ. Voilà. Kul mi ara k-iḍlem yiwen, yuɣal-d, ad ak-yini semmeḥ-iyi, ad as-tsemḥeḍ. Yettsemma ssmaḥ, yebɣa dagi Lmasiḥ Sidna Ɛisa, lewṣaya-ines i nekni, yebɣa ssmaḥ-agi ad yili d anezdaɣ sdaxel n wul-nneɣ. Ad yettfeggiḍ, ad yettfeggiḍ, ad yettfeggiḍ. D ayen kan ara yilin sdaxel n wul-nneɣ. Axaṭer ssmaḥ-agi nezmer ad nini d yiwen, yettekkin d yiwen umrig gar yimrigen neɣ ad nini sslaḥ. D amrig. Anwa ara tewteḍ yes? D aɛdaw n lxelq, cciṭan. Cciṭan ad d-yas dayem ɣer leɛbad. Ad yeɛreḍ ad icɛel times. Akken ad ikker imenɣi, ad ikker ccwal, ma kan nettwali ass-a di ddunit. Ccwal d imenɣi mačči sɣur Rebbi d-yekka. Meɛna sɣur uɛdaw amcum. Ihi ad d-yas ɣer sin, ad s-ihder i wa, ad s-ihder i wa, akken ad isker ccwal, ikeččem ula deg yexxamen, gar tasa d way turew, gar urgaz d tmeṭṭut, yettili ccwal, ttilin d inebran. Acuɣer? Axaṭer ulac amrig-agi s ara yettwet uɛdaw. D ssmaḥ. Aɛdaw-agi n lxelq, cciṭan, ma tebɣiḍ ad s-tefkeḍ tiɣrit, mačči d win akkenni i k-iḍelmen ad t-tewteḍ, wet winna yellan deffir-s. Voilà. Axaṭer ma tewteḍ win akken i k-iḍelmen, itsemma txedmeḍ-as lebɣi-s i uɛdaw. Ad yerr tameɣra, yecɛel times tekker. Meɛna ma yella yiwen yusa-d iḍlem-ik, akken yebɣu lḥal iḍlem-ik, kečč tenniḍ-as semmḥeɣ-ak a gma, neɣ semmḥeɣ-am a weltma. Yufa-d yella ssmaḥ gar-awen, acu ara yexdem? Voilà. Ad yerwel, ad yini dagi ur tečči ara. Sagi i d tiyita i s-yettwat uɛdaw s ssmaḥ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal a Karim? Bɣiɣ ad k-gezmeɣ awal s lɛezza. D acu-t uselmed ara d-nefhem deg wawal i d-yenna, wawal n Sidi Ṛebbi, mi d-yenna, mačči imenɣi-nneɣ mačči d tecriḥt akked idammen, lameɛna mgal tirwiḥin neɣ lerwaḥ imecraren akkagi, d acu-t lmeɛna umeslay-agi? D aseqsi lɛali, lmeɛna umeslay-agi d ayen i d-icudden dɣa ɣer wayen akka i d-nenna. Axaṭer ass-agi lɛibad nezmer ad nini ulac win ur nɣelleḍ ara. Ulac win ur nɣelleḍ ara. Meɛna Sidna Ɛisa iweṣṣa-yaɣ bac ad yili ssmaḥ-agi i wakken lɣelṭa-nneɣ ur d-tettawi ara lexṣara. D imenɣi i tsemma. Axaṭer lerwaḥ n ccer d ayen d-icudden ɣer tnefsit. Tanefsit yettsemma d lebɣi n bnadem, mačči d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Neqqar-as tanefsit. Tanefsit tedda d weɛdaw n lxelq, tanefsit tedda d cciṭan. Ihi, s wacu i ilaq ad yettwet? Ur nezmir ara akken, ur nettaɣ ara awal i tnefsit. Xaṭer tanefsit tezmer ad ɣ-tawi ɣer lexṣara. Tanefsit deg-s lkerh. Tanefsit deg-s ttar. Yiwen iḍlem-ik, d acu ara k-d-tini tnefsit? Ilaq ad s-terreḍ ttar. Meɛna ma nessekcem-d awal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer wul-nneɣ, yenna ssmaḥ. Buṭrus imi i s-yenna acḥal iberdan ara semmḥeɣ i win i yi-iḍelmen? Ahat sebɛa iberdan meḥsub yeǧɛel aṭas, ala? Ini-as ẓid qqareɣ-ak belli 70 iberdan n sebɛa iberdan ara tsemmḥeḍ, yeɛni lmeɛna ad tsemmiḥ kan siwa ssmaḥ ay yilin. Akka aɛdaw n lxelq, am akka d-tenniḍ, imenɣi-nneɣ mačči d bnadem-nni i k-iḍelmen. Bnadem i k-iḍelmen d gma-k, axaṭer ula d kečč ad d-yas wass anida tḍelmeḍ. Meɛna ma yella ssmaḥ-agi izdeɣ deg wulawen, yettsemma aɛdaw-agi amcum ad yerwel, axaṭer ur yezmir ara ad yeqqim anda yella ssmaḥ. Yettsemma ur yecɛel ara times deg wanda yella ssmaḥ. Voilà. Tura akka yella lḥal. Yeɛni, ad d-iniɣ ur ineǧǧeḥ ara deg wanda yella ssmaḥ. Deg wanda yella ssmaḥ. Acuɣer i llan inebran gar urgaz d tmeṭṭut? Acuɣer i llan igujilen? Acuɣer i llan imeṭṭawen? Axaṭer am lbarud ttemqassan, yiwen ad iṭṭerḍeq sya, wa ad as-yerr sya. Xeddmen lferḥ i cciṭan. Lmaḥibba teffeɣ deg wulawen anda ulac ssmaḥ. Yezmer ad yili ssmaḥ ma yella ulac lmaḥibba neɣ leḥmala, tayri deg wulawen? Ur yezmir ara ad yili. Axaṭer mi d-nehder ɣef lmaḥibba, lmaḥibba anwa i tt-id-yettaken? D Sidna Ɛisa. D netta i d lɛinṣer n lmaḥibba i d-yusan ɣer ddunit. Kra n wid yumnen yes, swan-d aman-agi n lmaḥibba, swan-d di lɛinṣer-agi n lmaḥibba. Ad zemren ad semḥen. Axaṭer yezmer bnadem ad isemmeḥ i wayeḍ s tfenṭazit akken ad d-ibeggen iman-is, ah, nekk d argaz lɛali, neɣ d tameṭṭut lɛali, aql-i ttsemmiḥeɣ. Meɛna muqel ar daxel n wul-is, ul-is dayem ixeddem. Ad d-yas wass anda ad d-ifeggeḍ, anda ad d-iṭṭerḍeq s wayen n diri. Meɛna ssmaḥ yettak Sidna Ɛisa, iṣeffa qbel ul n bnadem. Isekcem-as ssmaḥ yellan d tayri, tayri i d-yusan di lɛinṣer n Sidi Ṛebbi. Yettsemma d tayri n ṣṣeḥ, ulac d acu lḥaǧa nniḍen yellan deffir-s, siwa ayen yeṣfan. Voilà. Dda Ɛebdennur, ma nekkni, yeɛni, nettwali, amek i nettwali amdan. bnadem i ɣ-icuban akka, axaṭer neẓra d akken nekni ur nif ara imdanen, kif kif-nneɣ am lɛibad nniḍen. Amdan, mačči d amdan i nkerreh, meɛna d ayen ixeddem. D ayen ixeddem. Akken ibɣu yili umdan, akken tebɣu tili tudert-is, akken tebɣu tili tikli-ines, nekni nḥemmel-it. Akken bɣun ilin ixemmimen-is. Netta kan i d lmes'ul ɣef yiman-is, d netta, ad d-iniɣ, i d ccaf n yiman-is, akka. Nekni, amdan akken ibɣu yili, nettqadar-it, nḥemmel-it, axaṭer d gma-tneɣ, icuba-yaɣ, akka. Sidi Ṛebbi i t-id-yefkan. Amdan d lexliqa n Sidi Ṛebbi, yesɛa leqder-is, yesɛa azal-is, ilaq ad t-nḥemmel. Akken ibɣu yili, akken bɣun ilin lefɛayel-is. Lameɛna, d ayen akken n diri i yettwaxdamen, d annect-nni ur nḥemmel ara, ulamma d Sidi Ṛebbi, d annect-nni daɣen ur iḥemmel ara. Iḥemmel yal amdan Sidi Ṛebbi. Acḥal meqqret tayri n Sidi Ṛebbi, a Dda Ɛebdennur. Meqqret aṭas tayri n Sidi Ṛebbi. Ɣef akka i d-ihḍer ɣef ssmaḥ, d tagi i d ssebba i f i d-ihḍer ɣef ssmaḥ. Sidi Ṛebbi, deg wawal-is yenna Sidi Ṛebbi, yura wakka, yenna Sidi Ṛebbi yessaked deg igenwan ɣer lqaɛa. Ma d-iwali ula d yiwen bnadem aḥeqqi, ur d-iwala ula d yiwen. Akken ma llan medden denben. S wakka i d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yusa-d s ssmaḥ. Sidi Ṛebbi iḥemmel merra imdanen, d ddnub-nsen i yekreh. Voilà. Acuɣer iqqar, uɣalet-d s abrid, fket ulawen-nwen i win d-yusan ad iṣeffi tudert-nwen. Axaṭer Sidi Ṛebbi, ddnub ad t-id-iwet. Lɛiqab n Sidi Ṛebbi yekkat-d ddnub. Yessawal-d i yimdanen, beɛdet ɣef ddnub, kkset ddnub fell-awen, i wakken ur ken-tettḥaz ara tyita n lɛiqab ara d-yeɣlin ɣef ddnub. Daymi ass-a bnadem ur nefki ara ul-is i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akken ad t-iwexxer, ad ikkes fell-as ccedda n ddnub-agi, ad yeqqim akken s ddnub-is. Mi ara d-teɣli tyita n lɛiqab, ad tḥaz. Ad tḥaz tiyita-agi n lɛiqab. Sidi Ṛebbi d ddnub ay d-ikkat. Yessawal-d i lɛibad ad ṭṭixren, ad beɛden ɣef ddnub-nsen, i wakken lɛiqab ad yettuɛaqeb d ddnub weḥd-s s yiman-is. Hama ad nini, ṛṛuḥ-agi amcum d cciṭan, cciṭan ikeččem di lebɣi n bnadem. Axaṭer nettwali lexdayem-is, d acu iḍerrun, imeṭṭawen-agi yeqwan di ddunit, d lxedma-ines, d lxedma-ines. Sidi Ṛebbi iqqar, beɛdet fell-as, ṭṭixret, sbeɛdet iman-nwen ɣef tnefsit, tanefsit icudd ɣur-s cciṭan. Asmi ara d-kecmen merra lɣaci ɣer ubrid n Sidna Ɛisa, ad d-iqqim siwa uɛdaw-agi amcum, cciṭan weḥd-s, imir ad ittwet. Meɛna d lexṣara imi aṭas i yextaren ddan d ubrid-is. Wigi, ula d nutni ad ttewten yid-s ass-nni aneggaru. Meɛna, igad iqeblen Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ad d-issekcem ssmaḥ-agi ɣer daxel n wulawen. D ayen ay yesbeɛden fell-asen merra ṛṛuḥ n cceṛ. Ad d-tas lehna deg yexxamen, gar urgaz d tmeṭṭut, gar imawlan d dderya-nsen, gar wedrum d wayeḍ, gar tudrin, ad truḥ akken ula gar leǧnas. Ma yella ssmaḥ-agi i d-yenna Sidna Ɛisa, ad izdeɣ deg wulawen-nwen. Ad tsemmḥeḍ 70 iberdan, sebɛa iberdan, lmeɛna-s ad tsemmiḥ kan. Voilà. Yeɛni, anwa izemren ad isemmeḥ ma yella ur yesɛi ara tayri n Sidi Ṛebbi, tin akken i d-yettak Sidi Ṛebbi, d tikci, yeɛni, c'est un don akkagi i umdan, seg mi ara yeqbel Sidna Ɛisa di tudert-is. Xaṭer ma ur numin ara s Sidna Ɛisa, ur nezmir ara ad nesɛu leḥmala-agi. Ur nezmir ara, ur nezmir ara. Am wakken i d-nenna, llan igad yettarran iman-nsen, ad k-inin nekk d lɛebd lɛali, ur ttsemmiḥeɣ. Ad ak-yini, aql abrid-agi semmeḥeɣ-ak, meɛna ḥader ad tɛiwdeḍ. Voilà. Ma tɛiwdeḍ, ad k-iwet. Ma yezza ad ak-isemmeḥ tlata iberdan. Buṭrus, d axdim n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i t-id-isenṭqen i wakken ad nsel awal-agi. Ini-as, ahat sebɛa iberdan, ini-as, s tidet qqareɣ-ak, mačči sebɛa kan, 70 iberdan. N sebɛa ttsemmiḥ kan. Nekkni win iẓuɣren, ad k-yini aql abrid-agi semmeḥeɣ-ak, meɛna ḥader ad tɛiwdeḍ. Meḥsub atan yesɛa ul yettsemmiḥen. Ulac win yesɛan ul yettsemmiḥen ma ur t-iṣeffa ara Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Voilà. Ad ifk qbel ul-is i win ara yekksen lkerh. Lkerh yellan izedɣen deg wul, di tnefsit. Mi yettwakkes lkerh, ad ikcem d ssmaḥ zeddigen. D awal yesɛa sser, d awal yesɛa tissas, yesɛa tazmert. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur ɣef imeslayen-agi. Tanemmirt i kunwi i d-iqqimen yid-neɣ. Nessaram d akken, yeɛni, nesɛedda lewqat igerrzen. Dda Ɛebdennur, kan akka s wawal d amecṭuḥ, nnehwa i wid i ɣ-d-yettwalin akka. Nnehwa i wid i ɣ-d-yettwalin akka, nnehwa-agi d nnṣiḥa i ɣ-d-yusan deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi, bnadem, ma yebɣa ad yerr iman-is d lɛali-t, s yiman-is atan ur yezmir ara. Axaṭer Sidi Ṛebbi iwala-d d acu yellan, belli tanefsit teḥkem. Teḥkem di bnadem. Ilaq ihi, igad i ɣ-d-ismeḥsisen slan awal-agi n Sidi Ṛebbi ass-a, ad fken tudert-nsen i ufus anezmar n Sidi Ṛebbi, i Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ad iṣeffi, ad ikkes lkeṛh yellan deg wul, s wakka, mi ara d-inin nezmer ad nsemmeḥ, mačči d tazmert-nsen, meɛna d tazmert n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ufus anezmar n Sidi Ṛebbi. Akka. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur, tanemmirt kunwi d-iqqimen yid-neɣ. Arut-aɣ-d, ssiwlet-aɣ-d, imi nekkni nezmer ad wen-d-nceggeɛ ma tebɣam Linǧil n Lmasiḥ s teqbaylit akked lluɣat nniḍen. Nezmer daɣen ad wen-d-nceggeɛ DVD akka ad yettmeslayen ɣef tudert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amek yedder, akked tarzfin nniḍen. Ihi ay atmaten, ad ken-neǧǧ di lehna d lxir. Ar timlilit. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad necnu fell-ak. Ayen i d-neqqar ḥlaw, nernu-yas skud lqima-k. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad necnu fell-ak. Ayen i d-neqqar ḥlaw, nernu-yas skud lqima-k. Kečč i yuklalen ccekra, kečč i yuklalen leḥmada, kečč i ixelqen igenwan, kečč i ixelqen lqaɛa. Kečč i yuklalen ccekra, kečč i yuklalen leḥmada, kečč i ixelqen igenwan, kečč i ixelqen lqaɛa. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad necnu fell-ak. Ayen i d-neqqar ḥlaw, nernu-yas skud lqima-k. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad necnu fell-ak. Ayen i d-neqqar ḥlaw, nernu-yas skud lqima-k. Ssawlen yal wa tluɛaḍ s yisem-is, d kečč i ɣ-d-ixtaren yal wa tzedɣeḍ deg wul-is. D kečč i ɣ-d-issawlen yal wa tluɛaḍ s yisem-is, d kečč i ɣ-d-ixtaren yal wa tzedɣeḍ deg wul-is. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad necnu fell-ak. Ayen i d-neqqar ḥlaw, nernu-yas skud lqima-k. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad necnu fell-ak. Ayen i d-neqqar ḥlaw, nernu-yas skud lqima-k. Ad necnu i Ɛisa. Alléluia. Ad necnu i Ɛisa. Alléluia. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad necnu fell-ak. Ayen i d-neqqar ḥlaw, nernu-yas skud lqima-k. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad necnu fell-ak. Ayen i d-neqqar ḥlaw, nernu-yas skud lqima-k.